Старий натурал сядіть у лядовом, скрозь вуси глядіч, насупів брові. За хокей хвореє, за хокей хвореє ён. Побач з ім сядіть дзяўчонка Маша. Да ворот лячіч, команда наша. Шайба у воротах, на трибунах крики гол. Старий натурал, як не молодий, зранку подфарбовує вуси. Калимбедов ты, мужоноший той, як я не хотели спать с тобой. Старый натурал, я ради сердца. Безымянный палец без кольца. Обожди меж мифы, ты моя нас с тобой. Обожди не жми, БТС, ты моя нас с тобой.